OK. So, اللي كنا عم نقوله إنه en fait on a deux types, grands types, classes de particules. OK? عندنا l'élémentaire, bien sûr. Donc, في عندنا les particules اللي حنسميهم des particules de la matière. D'accord? Et dans les particules de la matière, ce sont des particules élémentaires qui forment la matière, les noyaux, les atomes, etc. On a des particules, des particules d'échange. Okay? Des particules d'échange. Les particules d'échange, ce sont les particules qui sont responsables des interactions. ليش؟ لأنه en fait إذا فيكم تتخيلوا أنتم معي الكونسبت تبع un atome. الاتوم في عندها نويو وفي عندها des électrons بالفيو اللي هي إذا بدكم كتير préliminaire اللي هي مش حقيقية finalement mais c'est pas grave. On a des électrons partout, d'accord? طيب ça c'est matière. Ça c'est matière ou matériel. Ce sont des particules matérielles. Yani, c'est des choses qu'on peut mesurer. Un poids, une dimension. Entre les deux là, qu'est-ce qui se passe? Il y a des interactions, des forces, n'est-ce pas? Eh bien, l'ensemble, كله هيدا forme l'atome. L'atome, elle est formé par des éléments matériels. Parce que les forces, ils font partie. أنت مثلا إذا هلا تتخيل جسمك معمول par des atomes, l'atome, بين بعضهم déjà, il y a aussi du vide qui est rempli par des forces. وبقلب الاتوم الوحده في عندك en fait le noyau et du vide aussi qui est rempli par des forces. Donc les forces doivent faire partie des choses élémentaires qui constituent l'univers. C'est pour cela en fait في عندنا un ensemble de particules qu'on appelle des particules d'échange qui sont responsables des interactions. D'accord? Donc le modèle standard voilà, nous sommes là deux parties. Les particules de matière, بنسميهم les fermions, ou les particules d'échange et des Higgs qui sont responsables des interactions. طبعا نحن رح نشوف بعد شوي quelle particule d'échange elle correspond à quel type d'interaction. Quelle interaction finalement elle se fait par échange de particules virtuelles اللي هي حتكون classée dans cette partie. Dans cette partie شو بنلاقي؟ En fait, on a les électrons, les neutrons, les protons, etc. etc. Parce que plus basiquement, on a des particules vraiment élémentaires, on a 6 leptons ou 6 antileptons. Bon, سألوني شو الليبتون؟ الليبتون رح تشوفوا بعد شوي هو un ensemble de particules بنسميهم ليبتون. فبالتالي نحن مثل ما قلت لكم الموديل ستاندار اللي بنسميه موديل ستاندار dans la physique des particules, c'est de la classification des particules. 6 quarks. Donc le quarks رح بتشوفوا انه هو en fait اللي بيعمل finalement le neutron ou le proton. وفي 6 anti-quarks. En fait les quarks والanti-quarks مع بعضهم مثلا le proton il est formé par 3 quarks. مثلا 2 quarks ou un anti-quark. Ou 2 anti-quarks et un quark, ça dépend. D'accord?
بينما بالparticule d'échange qui sont responsables des échanges عندنا الphoton. D'accord? Le photon اللي هو حيكون responsable en fait pour toutes les interactions électrodynamiques ou électromagnétiques. في عندنا الجلوون مثلا اللي هو responsable des interactions de type gravitation. D'accord? وعندنا les bosons. Les leptons et les antileptons هون كل موضوع الكلاسيفيكاسيون. يعني كيف حتى اللي طلعنا او طلعوا الناس بالموديل ستاندard صرنا نفتش عن les propriétés de ces particules élémentaires qui se ressemblent. Donc les particules leptons qui sont des particules élémentaires ont une masse qui est relativement petite, ont les propriétés suivantes. وهيدي المعلومات vous devez les connaître. برجع بقول لكم هي معلومات عامه بس en même temps بتنسألوا عنها. يعني ممكن انا اقول لك مثلا ارسم لي الموديل ستاندard او مثلا قل لي certaines propriétés des leptons ou des antileptons مثلا. So les leptons هن البارتيكول اللي عندهم سبين 1.5. So immédiatement اللي انتم بتعرفوه already بالفيزيك اتوميك شفتوا قبل الالكترون est finalement classé dans la classe des leptons. لأنه الإلكترون عنده un spin 1.5. Ils ont des charges électriques entières ou nulles. Donc, soit Q égale 0, soit Q égale moins 1. Donc, le Q égale moins 1, بنلاقي en fait les électrons. طبعا في l'anti-électron pour les antileptons. Donc, هون عندنا 6 leptons وراح بيكون في 6 antileptons. Donc, عندنا الميون. اوكي. وعندنا الليبتون. هلا بتقولوا لي بس لحظه انه كيف الجروب اسمه ليبتون وفي بارتيكول اسمها ليبتون؟ بقى فينالمون ما بقى يلاقوا اسماء ان فيت اونيتمون مش مزحه. يعني رح بتشوفوا لما بنوصل للكوارك اذا بتقروا هيستوريكمون ما بقى في اسماء. يعني عم تجيب انت كل شيء فيه موجود بالدنيا وبدك تعطيه اسماء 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 اسماء. وصلنا لمطرح صرنا بنسميه مثلا الشارم الاب الداون هيك. سو بالليبتون في عندنا les particules chargées électrons muons leptons وفي عندنا les neutrinos correspondants اللي هن ce sont des leptons neutres. انتبهوا النوترينو غير النوترون. اوكي. النوترينو مثلا nu e nu mu ou nu tau ou nu tau. OK. Ces particules de leptons ils obéissent à la statistique de Fermi-Dirac. Donc ce sont des fermions. في عندنا الكواركس اللي هو l'autre classe élémentaire des particules. Ce sont aussi des particules élémentaires de la matière. Les quarks et les antiquarks. Bien évidemment, les quarks sont des particules élémentaires qui constituent la matière nucléaire. Yani, en fait, ça constitue toutes les particules que vous connaissez بقلب النويو. يعني le proton, le neutron, إلى آخره. Ils interagissent fortement, bien sûr. وانتم بتعرفوا انه dans le noyau بظن شفتوها بالفيزيك نيوكليير مع دكتور هشام او رح بتشوفوها بعد. الفورس نيوكليير هي parmi les plus grandes forces de l'univers. يعني الفورس بين البروتونات والنيوترونات كتير قوية. لهيك لما بنعمل قنبلة ذرية يعني بومب عفوا قنبله نوويه بومب نوكليير شو بنكون عم نعمل؟ بنكون عم نجيب عم نكسر عم نبعد اثنين بارتيكول دون لو نويون عن بعضهم. بما انه هن اللي رابطهم ببعضهم كتير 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 قوي كفورس دانتراكسيون. لما بوصل لمحل اني اقدر اكسرهم هالبوتنسيال اللي كان اماجازينيه
بربطة هالبارتيكول مع بعضهم بيطلع لبرا سو فورم دينرجي اللي هو بيعمل البومب en fait. عندهم des charges fractionnaires. Donc ce ne sont pas des charges entières, positives ou négatives. وكمان عندهم différents types. فen fait بنعطيهم شيء بنسميه couleur. Donc en fait les quarks sont colorés. Okay? Rouge, vert, bleu. Et c'est des classifications, يعني مش هو لونه vert, hein? C'est pour les classifier. وعندهم 6 faveurs. بتقولوا لي شو 6 faveurs وكولور برجع بقول لكم c'est des particules qui varient en termes de masse et varient en termes de charge. فبدنا نعطيهم اسماء. So في شيء اسمه up, quark down, quark charm, quark étrange, quark top, quark bottom. D'accord? Voilà. هلا رح وقف بس على هيدي انا ورجيني. اوكي رح وقف على هدول. في d'autres types de particules subatomiques parce qu'ils ne sont pas élémentaires. شو يعني qui ne sont pas élémentaires? يعني qui sont finalement formés par des éléments élémentaires, enfin des particules élémentaires. Okay. هول الparticules élémentaires qui sont formées par d'autres particules élémentaires, enfin, parfois, les particules subatomiques qui sont formées par d'autres particules élémentaires, ils sont formés par des quarks. ليش؟ لأنه بالليبتون شو لقينا؟ les électrons. Ben, الإلكترون مش معمولين من شيء أصغر منهم. بينما في عنا البروتون والنيوترون اللي هن en fait معمولين من particules أصغر منهم اللي هن الكواركس. So, كclassification, هذا type des particules subatomiques qui sont faits à partir des quarks بنسميهم des hadrons. وهدول الأدرون في بقلبهم قسمين كمان des bosons et des fermions. هتقولي بس هذا الفيرميون ما هو ذاته الفيرميون اللي هون؟ بلا بس en fait c'est des fermions qui sont pas élémentaires. يعني ces particules là ils correspondent à la classe des fermions parce qu'ils sont pas élémentaires. مشان هيك ما بينوا هون. هون بس les particules de base. هون des particules qui sont classées comme des fermions بس qui ne sont pas de base. مثلا les baryons formés من 3 quarks والانتي-baryons formés من 3 anti-quarks. عندكم البوزون اللي هن formé par un quark et un anti-quark. طبعا بما انه اوريدي نحن شفنا انه الكوارك عنده كذا شارج وكذا تيب وكذا سافور وكذا كولور. فil y a beaucoup de mésons, il y a beaucoup de baryons, il y a beaucoup d'antibaryons selon les combinaisons. طبعا اللي شاطر بالماتيماتيك في يجيب الكومبينيزون لينيير او الكومبينيزون فينالمون سي لانه بتعرفوا عدد هدول البارتيكول فبيطلع معك عدد l'état possible او شو هن البارتيكول possible كعدد pour qu'ils soient des baryons. Donc ce sont des particules qui interagissent fortement. ليش؟ لانه finalement ça peut être un proton. Donc مثل ما كنا نقول شوي proton avec un proton avec un neutron dans un noyau, ils sont liés fortement. D'accord? Ils portent des charges électriques entières. طبيعي لانه finalement راح بتشوفوا الكواركس en fait 3 كواركس يعني un tiers un tiers un tiers او 2 tiers 2 tiers 2 tiers فبيطلع معك des charges positives enfin des charges entières. ليش؟ لانه البروتون عنده يا 2 tiers يا 1 tiers. Ils portent des charges électriques entières, ils ont des interactions faibles, ils sont formés de quarks, voilà. On observe plus de 200 hadrons. Ils peuvent eux-mêmes être classés en 2 groupes, les baryons et les antibaryons. D'accord? Donc c'est un peu compliqué,
C'est un peu compliqué, c'est un peu بنسميها SMS. SMS. عندك آلاف مؤلفة من البارتيكولات وبدك تقعد تجرب ترتبهم بصفوف. اوكي سي سا ليدي. بون فوالا اكزامبل بس عن الادرون اللي بنعرفهم: البروتون، نوترون، بيون، ميزون، بارتيكول لامدا، بارتيكول ميزونكا. بون اسماء. اوكي اكثر شيء نحن بنعرفه فينالمون البروتون والنيوترون، بس ils sont formés par des quarks donc ce sont des hadrons. اوكي هلا المره الجايه او انتم فيكم تكفوا en fait تقروا عن البارتيكول دي échanges. انا حاحكي عنهم بعدين. les particules des échanges qui sont responsables de différents types de interactions. d'accord bon انا قلت لكم شيء غلط en fait بعتذر. الهيجز هو اللي مسؤول عن الانتراكسيون جرافيتاسيونيل. لو جلويون مضبوط هو عن الانتراكسيون نوكليير. anyway رح نحكي عنهم المره الجايه. اوكي وبعدين رح بنروح على السيستم انترناسيونال دونيتي والفارياسيون دو سيستم انترناسيونال اللي بنستعمله بالفيزيك دي بارتيكول. اوكي بون انا اخذت 17 دقيقه بدل 15. سو خلصت. حدا عنده اي سؤال؟ دكتور هلا بالنسبه للموديل ستاندرد، نحن لما بنقول كلمه موديل او فيزيك، يعني ممكن يخطر على بالنا انه في كالك ابروكسيماسيون فات لما عملنا هيدي الموديليزاسيون. في شيء من هالنوع او هو بس مجرد يعني كلاسمون للبارتيكول؟ لا هو كلاسمون للبارتيكول. كلمه موديل اكثر اذا بدك عن الموديل دو لونيفير. يعني انه كيف بدك تقسم اليونيفير معمول من شو؟ الموديل يلي عم نستعمله او بنعرفه لحد هلا انه هو معمول من هالكلاسيفيكاسيون دي بارتيكول اليمونتير، وانه في جزء منهم ماتيريال وفي جزء منهم ريسبونسابل ديز انتراكسيون. يعني هو اذا بدك هو الموديل دو لونيفير. من شو معمول اليونيفير على او نيفو اليمونتير، مش موديل بمعنى انه مثلا شو بعرفني موديل عندك والله بارتيكول تعمل ابروكسيماسيون انه هي الديستانس هالقد والشارج هالقد وانه ما بتاخذ نو مش هذا المقصود بالموديل. المقصود بالموديل اكثر موديل دو لونيفير. شو بوسيبلمون شكله للونيفير دو بوين دو فيو اليمونتير، من شو معمول. اوكي طيب اذا ما في اسئله ثانيه هلا ميرسي كثير. نشوفكم انا الاسبوع الجاي ان شاء الله. رح ابعث لكم en fait plus d'informations على الجوجل كلاس روم. موجودين عندي مبدئيا عن نوعيه الاسئله اللي ممكن تنسال بهذا الشابيتر 1. كمان فيكم تتمرنوا عليهم ونحكي الاسبوع الجاي اذا الله راد. حدا عنده اي سؤال بعد؟ لا دكتور ايه بس فيك تنزل محاضرة هذيك الجمعة؟ ايه اذا الله راد. اوكي ميرسي. خليكم عم تذكروني يا شباب بصراحه، يعني ما في مشكل بالتذكير لانه انا بلتهي عن الموضوع فبنسى. خليكم عم تذكروني اذا في شيء ما نزلته بعد، ولو ما رديت ارجعوا ذكروني بليز. اوكي ماشي. اوكي دكتور ماشي يلا يعطيكم العافيه. نشوفكم اذا الله راد. الله يعافيك. باي باي باي.